Da ni yn Beicio Môn wrth ymyl Bodhedan. Da ni wedi dechrau clwb seiclo i blant ar Ynys Môn. Be da ni'n gobeithio wneud ydy cael system yn ei le fel bod plant medru gweithio i ffordd i fyny. So ni'n licio gweld pobl yn rasio yn y diwedd, ond diolch moch, mae'n bod nhw'n dysgu sut i reidio beic yn saff a gobeithio mynd i fewn i'r clwbiau ar Ynys a illan pellach. Mae'r crazy gang fel dyn ni'n galw nhw, rei llai na 5 oed, mae hynna dal ar ei stabilisers. Mae'r sgiliau maen nhw'n dysgu yma, mynd i ddysgu nhw fod yn saff ar y lon, ac un peth ofnadwy o bwysig. Wedyn gobeithio fod nhw'n dod allan efo'r clwbiau lleol, fynd am rei derdd y Sul. Be da ni wedi bod yn gwneud ydy cael y clwbiau Ynys Môn i weithio fo'i gilydd i creu system i y plant Ynys Môn. Maen nhw'n dod o Gorion Amlwch, Gaergybi, Llangefni, a mae'n dipyn go lew, maen nhw wedi stopio mynd i ymarfer bêl-droed i ddwad i seiclo, sydd yn dipyn o gam ni, dwi'n meddwl. Da ni wedi cael dros 100 o blant dros y ha, so da ni dechrau poeni sa pawb yn troi fyny ar yr un diwrnod sa'n orlawn yma, ond sa'n broblem neis i gael hefyd. Da ni wedi cael arian gyn Sports Lot Wales, so da ni wedi prynu 8 o beics, so da ni fenthyg hynna allan hefyd i hynna sydd heb beics. Mae'r plant ar y trac a weithiau mae rei o rieni yn mynd am dro o gwmpas Bodhedan ffona. Da ni'n ffodus iawn cael fath o'r Tŵr o Britain yn dod i Ynys Môn. Swn i byth yn breuddwydio meddwl bod tîm Sky yn mynd i fod yn reidio ar hyd lôn ma'n addwyn, a wedyn i fyny all Penmynydd. Mae'n anhygoel, mae'n syfrdanol i gwir. Swn i'n gweld nhw'n mynd i fewn i'r clwbiau lleol. Mae gen i ryw 3 neu 4 o clwbiau, clwb Caergybi, clwb Beicio Môn a clwb Beicio Cefni hefyd. Mynd â nhw i fewn i'r clwbiau, gobeithio wneith nhw mynd â nhw'n pellach. Gobeithio da.